Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Nyob li hmo no ces kuv kuj yuav los qhia txog ib qho lawv hu hais tias spam ntawm yus tshooj YouTube yom. Yog li ntawd cov spam YouTube no nws tshwm sim los ntawm cov tib neeg uas nws saib yus cov video ntawd tsis txog li 2 nas this nce pais, ces lawv twb nyem comment, lawv twb sau ntaub sau ntawv tuaj rau yus lawm, rau yus tsab video ntawd lawm no ces nws thiaj li tshwm sim muaj uas cov spam ntawd los. Cov spam ntawd mas nws yuav nce 1 mus txog 100 yom. Yog hais tias nej tsis lwv ces thaum uas nej cov spam ntawd nce nto 80 tej ntawd ces nej tshooj YouTube yuav tuag yom. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los qhia peb mus saib thiab coj peb mus kho kom nws uas muaj lub hnub nyoog ntev tsis txhob tuag mus ua ib pawg av yom. Yog li ntawd hnub no peb yuav mus saib li cas, peb yuav nkag mus li cas yom. Ces ua ntej tshaj no ces peb nkag mus rau lub uas Google Chrome no yom. Peb mus nyem rau qhov no. Ok, lub sij hawm no ces peb uas nkag mus rau lub YouTube no ntag. Ces lub sij hawm thaum uas peb nkag mus rau lub YouTube no, no ces nws yuav pom uas YouTube no ntau no yom, cov movie tag nrho nyob rau no yom. Yog li ntawd, nej nkag mus rau ntawm nej tus YouTube no kiag yom, nej tus YouTube na. Ces nej mus rau qhov Your Channel, ces nej mus kiag rau qhov Your Channel no. Tom qab ntawd ces nej pom tau hais tias nej tshooj YouTube zoo no na yom. Nej tshooj YouTube zoo li no, no ces nej nkag mus rau qhov tias Customize, Customize Channel na yom, lub box uas thib ib no yom. Ces nej taum kiag mus rau lub box thib ib no. Ces lub sij hawm thaum uas nej taum mus rau lub box thib ib no ces nws yuav tawm ib tshooj uas yog nej tshooj YouTube no tuaj dua thiab. Ces tab sis mas saum no mas muaj hais tias subscribers thiab cov view thiab cov uas video manager no yom. Yog li ntawd nej nkag mus rau qhov uas subscribers saum no yom, nej mus kiag rau qhov saum no. Ces lub sij hawm no nej pom zoo li no puas yog? Ces nej mus rau qhov uas community ntawm ob lub taub hau Hmoob no yom. Nej mus tib nyias rau qhov no. Ces lub sij hawm no, cov no yog cov uas saib yus cov video txog li 3 nas this khwb pais yom. Cov no mas thiaj li yog cov uas saib yus tshooj YouTube tiag tiag yom. Ho nws muaj peb lub box, ib qhov no, ob lub no, lub thib peb yog lub no yom. Yog hais tias leej twg foob koj npej ib yam li hais tias tsis muaj qhov maim na yom, nws lam tau lam foob xwb ces nws tshwm rau lub nruab nrab no. Ces lub sij hawm thaum uas tshwm rau lub nruab nrab no lawm no ces nej yuav tsum tau qhaub mus li no. Tsis muaj yom. Yog muaj ces yeej xab dees hais tias tsawg leej pom muab koj foob rau no koj mus lwm no. Ho yog spam, spam ces nws nyob rau qhov likely spam no ntag. Ces xus mus kuv tsis muaj yom, txog no tsis muaj pias. Yog hais tias muaj no ces nws yuav tshwm zoo ib yam li uas qhov uas nyob rau sab no yom, nws yuav tshwm muaj li lub uas lwv lwv no thiab tus khij no yom. Tab sis qhov no mas nej txhob lwv, qhov no mas yog cov neeg uas dab tsi ne saib nto uas 3 nas this khwb pais lawm, ces nws tsis ua cas yom, nej txhob lwv. Ho thaum twg yog pom lej ib lej ob los lej dab tsi nyob rau ntawm lub box no na, ces nej taum ces nws yuav pom zoo li no thiab ces nej mus muab lwv ntawm lub dub dub no yom, ntawm lub uas tham khib nyiab no. Nej yuav tsum tau muab lwv, nej txhob cia nce txog uas 80. Yog hais tias nej cia txog 80 lawm no mas nej tshooj YouTube no nws twb tuag na. Ok, nws twb tuag lawm yom. Ces qhov no yog qhov qhia uas kom peb los sawv daws, peb yog phooj yog ywg, peb yog Hmoob, peb yuav tsum tau sib qhia yom. Nej los kho yog nej los lwv qhov no ntawm lub box thib peb no tawm yom. Lawv yeej xab dees tias thaum no thaum no nees no saib koj cov video no tsis txog 3 nas this no li os qhov no na. Ho qhov lub box nruab nrab no ces yog cov neeg uas muab koj lais ngas rau tom xab peem tab sis mas koj tsis muaj qhov txhaum dab tsi na yom. Npej yam li tias lawv cia li dag hais tias koj nyiag lawv tshooj, lawv cov video na yom, tab sis mas qhuam cees koj twb tsis tau nyiag ces nws xab dees los rau lub no xwb. Ces koj tsum mus muab lws qhov no thiab no. Ho qhov tom no no ces yog xab peem, xab peem no ces txhob pub nce txog 80 ib yam kuv hais ne yom. Nws nce ntau 100 tab sis txog 80 xwb ces koj tshooj YouTube yeej tuag li os. Ok, yog li ntawd hnub no peb kawm me ntsis qhov no kuv qhia li no xwb yom. Kuv qhia kom peb txhua leej txhua tus paub tiag tiag los daws qhov no yom. Yog nej daws tsis laib qhov no ces uas nej tshooj YouTube nws yuav tuag ne. Ces yog li ntawd nej yuav tsum los daws qhov no. Yog nej daws tsis laib qhov no no ces nej tshooj YouTube nws yuav taim pais he tus phim mas yuav caum hau yom. Yog li ntawd hnub no kuv tsuas qhia li no xwb yom, ces ua tsaug rau cov phooj ywg uas pab cov caum kuv thiab. Muaj lus ua tsaug ntau na.